con los terroristas. And do the Harlem Shake. Cześć, witamy was Po dosyć długiej nieobecności w trzecim odcinku, to się nie dzieje. Nasze nietypowe intro ujawniło jeden z tematów, który dzisiaj poruszymy. a mianowicie Harlem Shake. O co chodzi, skąd się wzięło? Harlem Shake to sposób performance'u, który wziął się oczywiście... Z Harlemu, jak sama nazwa wskazuje. Na czym on polega? Ludzie kręcą 30-sekundowe filmiki, w których przez pierwsze 15 sekund jedna osoba z całego tłumu tańczy dziwny falisty taniec, po czym po 15 sekundach pojawiają się inni tancerze. Filmiki Harlem Shake'u nagrywały już naprawdę różne osoby, m.in. Baszka, Kwac, kto tam był jeszcze? Norweska Armia? Aha, Manchester City chyba też nagrywał coś. Tak, też cały zespół łącznie z pracownikami. Tak do końca nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć fenomenu tego filmiku, ale to jest całkiem fajna inicjatywa, w końcu wszyscy się jakoś w pewien sposób połączyli. Całość tak naprawdę opiera się na absurdzie, tak? Na tej drugiej części, w której wszystkie osoby biorą udział w całym wydarzeniu. Są aktywne, poruszają się. Jak pewnie zauważyliście, Harlem Shake jest strasznie spopularyzowany już w tym momencie w Polsce Na uczelniach, w biurach jest rozpowszechniony niemalże wszędzie. oraz w najpopularniejszych miejscach w danym mieście. W większych miastach ludzie organizują się nawet w kilkutysięczne grupki, Na przykład w Gdańsku obok posągu Neptuna. albo w Częstochowie na popularnych kwadratach. Amerykański magazyn Billboard zadeklarował ostatnio, że od tej pory popularność danej piosenki będzie mierzona nie tylko według czego. Według ilości odtworzeń w stacjach radiowych, tak. Tak, chociażby czy też głosów na daną piosenkę w jakichś listach przebojów. Skalą popularności dla filmików od tej pory ma być ilość wyświetleń nabita w danym serwisie wideo. Zmiana wzbudziła spore kontrowersje w przemyśle muzycznym, ponieważ ostatnio wyszło na jaw, że jeden z kawałków Lady Gagi Miał sztucznie generowaną liczbę wyświetleń, bodajże o 150 milionów chyba było więcej niż autentyczny był Tak. ten stan. W piątce najczęściej wyświetlanych filmików na YouTube są m.in. Party Rock Anthem, oczywiście Gangnam Style, który jako pierwszy przekroczył 1 miliard wyświetleń, Justin Bieber ze swoim hitem Baby, czy też Eminem Love the Way You Lie. Naszym zdaniem nie jest to do końca dobre rozwiązanie. A dlaczego? Ponieważ co pomniejsi artyści niechętnie podchodzą do tego pomysłu. Bardziej niszowe zespoły niekoniecznie mają dużo wyświetleń, chociaż wcale nie są mniej warte posłuchania niż te na szczytach list przebojów. Wczoraj mieliśmy okazję zobaczyć walkę Przemysława Salety i Andrzeja Gołoty. Większość ludzi, sympatyków boksu nie spodziewała się takiego wyniku. Nawet Mikołaj był za Andrzejem Gołotą. W trzeciej, tak naprawdę w czwartej rundzie Mikołaja zaczęły trapić wątpliwości, czy aby na pewno obrał sobie dobrego faworyta. Chodziło mi oczywiście o atrybut, który co chwila wypadał Andrzejowi z ust. Czyli najzwyklejszy ochraniacz na zęby. Co prawda nie jesteśmy znawcami boksu, ale według nas walka była naprawdę na wysokim poziomie i nie była to, broń Boże, walka emerytów. Najśmieszniejsze dla mnie było chyba to, kiedy komentator na samym początku walki użył stwierdzenia walka emerytów, po czym przy piątej, czy bodajże szóstej rundzie obalił to stwierdzenie. Sam siebie tak naprawdę pogrążył. Wytykał on osobom, które wcześniej używały tego określenia, idiotyzm. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na bardzo sportowe zachowanie Przemysława Salety po walce. Powiedział on o Andrzeju w ten sposób, że i tak uważa go za najlepszego Pięściarza przedstawiciela w wagi Polsce wagi ciężkiej, ciężkiej. tak. I to było takie naprawdę... Bardzo fair play. Jedyna rzecz, do której mógłbym się jeszcze przyczepić, to odliczanie. Wydaje mi się, że sędzia troszeczkę za szybko odliczał. Andrzej przy magicznej dziesiątce powstał i był zdolny do dalszej walki. Ale to już nie nam oceniać. To był trzeci odcinek, to się nie dzieje. Mamy nadzieję, że kolejne odcinki będziemy wydawać nieco szybciej niż ten. Do zobaczenia!